douce tromperie. Je ne suis pas si fou, ma chère enfant, de croire aux rêves que je fais et qui, dans ma mémoire, comme sur un papier vieilli des mots tracés, ont paru clairement et sont presque effacés. Aussi, sans nul regret comme sans amertume, j'en ébauche souvent le croquis à la plume. Nés du désir, ils sont passagers comme lui. Et c'est parce qu'une heure en mon âme, ils ont lui. Parce que chaque jour, je pourrais le reprendre, que de leur doux plaisir, je ne puis me défendre. J'en jouis à l'instant bref où je les conçois, et ce moment me vaut des semaines, des mois, d'espoir et de projets tous irréalisables. Mais je n'y crois pas plus qu'aux fictions des fables. Mais si, ma chère amie, évoquant vos beaux yeux, quand mon rêve vous dit des mots ambitieux, et dont la passion vous fait frissonner toutes, je sais que je me leurre, et que moi seul m'écoute. Que vous importe, à vous qui n'en apprenez rien, si ce mensonge-là, cher, m'a fait du bien. »